that's what it is. But he said, that's not what it is. I said, no, that's what it is. But then he said, what the fuck is this? I said, I don't know what this is, man. Let me tell you. Amerika'da ofis binaları. Şu korku filmlerinde olur ya, Matrix'in duvarları genişlettiği. İşte buralar. Bugün alacağım etler. Tavuk ızgara yapacağım mangalda. Şu tüm tavuk $9, $8, $8,5. Şu tavuk but, chicken thigh, Türkçesini bilmiyorum. Chicken thigh, şu kemik şeysiz, derisiz, derili. Bu da kesilmiş, dilimlenmiş chicken göğsü. Ve burada şunlar domuz eti. Bunlarla işimiz yok. Şunlar ne şunlar? Şu zaten $24 arkadaşlar şöyle. Biz bunları alırken şurada usta choice yani Amerikan Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği et tarzlarını alıyoruz. Diğerleri biraz doğal değil.